yog ib co kab dlej. Cov kab lab tsi no? Kab nraub txwv tsis yog, peb Hmoob tsis muaj npe peb hu kab nraub txwv tiam sis tsis yog. Nraub txwv cov neej tsa xwb yog. Cov no yog ntseg mem no ne. Los, mas noj qab heev ne. Rau tsuas na, rau tsuas haiv txwv na. Rau tsuas haiv txwv na, rau tsuas haiv txwv luj tshaj plaws. Kuv muaj kab npiam heb ua, nyob huv haiv txwv no xwb. Kab npiam. Nqa tsis tau mus tsev, nqa dlej nws tsw os. Cov no yog cov kab nyob huv plawv hav txwv na. Paub tiag koj tsev. 200 txheeb nyiaj Nyab Laj. Tsoom li tso tid na. Cov no yog ib cov qwj pob zeb nyob huv hav txwv na. Noj qab tshaj plaws, txom neej noj mas muaj zus tshaj plaws. Cov no zoo li rau tsuas tab sis tsis yog rau tsuas ne. Cov no zoo yog nkaus rau tsuas xwb, noj qab dlua rau tsuas. No yog ib lub kiab khw muag txhua yam nyob huv Theej Huav. Nyob Theej Huav, ntau ntses. Ntses na, kaus ncauj ntev no na. Ntses choo na. Ntses thu no. Anh nhìn này nó mướt mượt mượt thế này cơ mà anh mua đi. Ntses luj. Con này mấy cân? Bao nhiêu tiền một cân này? Cov no ib tug no mas 1 kis, 1 kis lus, 1 kis lus yog 700 txheeb. 1 kis lus yog 700 txheeb, nws yuav li 30 dollar. Muaj 5 dos, 5 dos, 5 kis lus ces nws yuav, tus no ntses choo ne, ntses choo dlav ne. Con này là nó ngửa đây nè. Ntses choo no ntses ab tso. Ntses luj ntses miv los muaj na. Ntses mos qab tshaj plaws. Cái này bao tiền? Ntses ntau tshaj plaws na. qwj txhua yam, qwj dle ntau yam qwj, tiam sis Nyab Laj tsis hu ua qwj os, ntau ntau yam, Nyab Laj muaj npe ntau. Raub tsuas na, lub nplooj xaj yog raub tsuas hav txwv. Raub tsuas hav txwv no mas nws luj tshaj plaws, ib tug muaj li 1 kis lus no. Gần 1 cân. Qwj ntau ne, qwj ntau txhua yam, qwj los plag dle los txhua yam, tab sis Hmoob tsis muaj npe hu. Kab raub tsuas ne. Ua to nhỉ, cái này khoảng mấy lạng này? Cân hai con. Cân hai con. Tus muam no tas ob tug muaj 1 kis lus. Ob tug kab raub tsuas ces muaj 1 kis lus, ntau ntau yam. Cov no mas noj nyoog, tus kab raub tsuas to. Ob tug ntiv tes twb tsis luaj, peb tus, peb tus luaj. To li. Cái này phải 1 cân đấy nhỉ? À, đây à? Vâng. Xya las yim las ib tug, cov los mus 1 kis ib tug. Cân được mấy con, bên này cân được. Cov no tsis yog koob tswm na, tsis yog xyuab, tsis yog koob tswm na. Nyob hu hav txwv thaum ub. Trăm rưỡi con này là sao? Cov zoo li no tiam sis tsis yog kab raub tsuas ne. Con này mấy lạng nhỉ? Khoảng bao nhiêu tiền một cân hả chị? Nws yog 300 txheeb 1 kis lus, 300 txheeb 1 kis lus ces nws yuav yog li 12 13 dollar. Xyuab, hu xyuab no, xyuab, hu ua mem. Đây là gà xanh nè. À, gà xanh à? Gà xanh là đắt hơn à? Cũng bằng tiền nhau thôi. Ăn rồi, cho cô một tí, cô sớm mai cô nuôi được cái miếng. Còn tôm tích. Rồi. Cô ấy xong là cô ấy chạy cùng đi luôn. Mua rồi. Anh ăn mực đi anh này. Muaj ntau yam. Muaj ntau yam phem ces peb Hmoob tsis muaj npe hu ne. Cov no yog ib tug yog 1 kis lus yog 300 txheeb, 300 txheeb ces yog 12 dollar xwb yog. Luj tshaj plaws. Thôi em không mua đâu bác. Tus no nws yuav muag tsis txhob rau kuv, kuv tsis tau pab nws yuav. Kab raub tsuas na, kab raub tsuas. 1 kis lus yog 300 txheeb, nws yog 12 dollar 1 kis lus xwb. Koj mus yuav noj tom tej tsev noj mov mas nws puab muag kim heev, nws yuav yog 500 dollar. Peb Peb yuav tau kab raub tsuas hab ntseg txhua yam ces peb yuav moog noj mov lawm ne. Kub tshav ntuj tshaaj plawg nyob huv Theej Huav no na. Kub tshaaj, ntuj mas ci kaaj quas lug xwb. Lub no na, lub no nws nyob rua Nyab Laj nruab nrab teb tab sis nws ua lub kiab khw no nws hu ua tas chợ Điện Biên, ces tas chợ Mường Thanh no, ces tas yog kiab khw Moos Theeb ne. Nyob no nws hu lub npe li ntawd xwb. Moos Theeb mas nyob rua sab qaum teb kawg nkaus npuas rua Phoo Xa Lis, huv teb chaws Los Tsuas lawm. Hom Theej Huav no mas nws nyob deb heev. Peb yuav moog noj mov rua tom no lawm. Suav dlawg moog yuav kab raub tsuas coj moog rua tej miv tub miv nyuas, tej puj tub se miv tub miv nyuas. Peb tuaj dleb heev. Peb nyob sab Moos Theeb tuaj ces peb cia li tsheb tom no, sab Moos Theeb tuaj ces peb tuaj dleb li 600, peb tuaj li 700 kilomev li txug ntawm lub nroog no. Lub nroog no nws ncaaj rua sab teb chaws Los Tsuas yog ib noom hej sab Xiav Khuam lawm. Kwv tij suav dlawg, peb yuav moog noj mov lawm. Kawg qhov rooj tsheb lawm, peb tso tau peb coj moog tso tom no ib plag, noj mov tag ces peb li coj tso rua huv tsheb. Kub tshaj plaws lawm, moog no noj mov rua, kub heev lawm. Kub heev, suav dlawg moog noj mov rua es li. Chaw noj mov ne, no yog ib lub chaw noj mov, peb yuav moog noj mov rua sau no lawm, tab moog tom no ntxuav tes tso. Moog noj mov ne, peb yuav moog noj mov rua sau no tag ces yuav moog tuam ceeb Hab Noij lawm. Muaj ob tug miv ntxhais zoo nkauj heev, peb tsi paub has le caag, tus miv ntxhais no na, tsi paub puab hu. Qhov no ces ntsoov cov kwv tij no, hnub no peb noj mov no tag ces peb moog tsev lawm. Es ntsoov me li xwb, muaj leej twg peb ho sib tham dlua ne, ua tsaug ntau.